Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Hari ini kita mau unboxing paket slime kit yang udah aku beli. Tapi karena kardusnya kebesaran, jadi kita nih seperti ini aja ya. Mari kita buka. Maaf ya, sekarang itu udah jarang edit gitu. Kenapa kok jarang edit sekarang ya? Karena emang lagi aslinya jarang nonton, karena sekarang itu udah mulai kata-katanya tuh kayak masuk ujian gitu. Dan hari ini tuh udah terakhir ujiannya, jadi aku bisa kayak tenang gitu belajarnya, karena hari terakhir juga emang. Jadi males ngedit ya, karena ada banyak yang harus dipelajari. Seperti itu guys. Ini by the way jangan dibaca ya guys ya, lupa ditutupin. Kakak loh. Maaf kalau dari tadi. Ini aku pakai tangan dua loh guys, soalnya aku udah pakai penyangga. Ini yang warna ungu. Ini yang warna biru. Mari kita unboxing. Ini ASMR. ASMR. Enggak. Maaf ada kaki ini. Ke sini kelihatan enggak? Ih. Gila sih. Gimana nih? Ini harganya cuma 19.000, murah loh. Murah banget. Nice. Jadi aku beli 2 buat aku dan adikku. Nih. Ih, bisa pecah gini. Kenapa nih? Ma, kok pecah? Mama. Bentar ya, guys. Kita dapat ekstra bonus. Tapi yang agak herannya tuh ya, guys. Ini itu slime-nya dapat bonus kan nih, udah. Tapi ini tuh herannya ini kenapa bisa sepecah ini. Bolong banget loh ini. Pecah ini. Apalagi ini lebih parahan lagi. Ini kan udah bolong nih. Apalagi bolongnya nih kayak berbekas harimau gitu. Tuh. Kelihatan nggak sih kalian? Coba dilihat. Nggak lihat. Nggak kelihatan ya? Tuh. Kayak cakra gitu. Ibu udah tahu. Sekarang mari kita coba bikin. Let's go. Seru banget nih pasti. Oke guys, ini kan punya adikku, jadi ini nanti aku nggak bikin, soalnya ini punya adikku. Mari kita kasih kerja langsung ya guys. Jadi yang tadi buat adikku, jadi adikku bikin sendiri, tapi nggak tak videoin, maaf banget. Ini tuh tutupnya lucu banget ya, nggak sih? Ya nggak lucu nggak? Akhirnya karena ini pecah gitu, akhirnya kita pakai yang ini. Gila sih, susah. Tutupnya bakal aku simpen sih tutupnya. Kita dapat magic glue sama slime activator. Kenapa ya kayak gak kelihatan gitu? Nah, kelihatan nggak guys? Kelihatan lah ya, insyaallah. Mari kita buat, bukan di sini ya guys, karena ini udah pecah banget tuh kelihatan. Mari kita di sini dan kita baca cara membuat slime, yaitu membuat slime, tuang magic glue ke dalam mangkok gitu ya. Oke, aku baca dulu ya guys. Jadi guys, aku pindah tempat karena ngerasa kalau misalnya ininya jatuh kena itunya tadi itu gimana ya. Jadi kita di bawah aja, dan di sini kita ganti wadah yang lebih besar aja kan, karena takut tumpah kalau kecil. Mari kita tuangkan. Ini tuangin. Pastikan semuanya. Ya enggak, semuanya enggak? Iya.
sedikit demi sedikit, jangan terlalu banyak ya, katanya buku panduannya. Mulai berat dong, nih baru banget dituangin udah berat nih. Tapi masih belum ya, kita harus sabar. Baunya kayak jelly gitu, gila sih. Masih belum terjadi apa-apa ya, kita tunggu sabar gitu aja. Tunggu sabar, tunggu dan bersabar. Ini murah banget sih, harganya 19.000 sebanyak ini. Ini udah padat, udah lumayan padat sih. Mari kita pakai tangan lah ya guys. Jadi nih enak banget loh, nih warna ungu ya tuh. Jadi dadah guys, jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Punya adikku nanti punya adikku tuh maaf banget gak di video ya, karena dia emang gak mau. Bye bye.